ไปดูข้างล่างก่อนเดี๋ยวย้อนไปใช่ไปดูก่อนแล้วเราต้องอยู่เอาไปดู Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Hare. जय श्रीमद् भगवताम की प्रभुपाद हरे हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा Hare Krishna. So on behalf ISKCON Bangkok Sri Radha Govinda Temple, I would like to welcome His Grace Sundarananda Prabhuji. The Prabhuji is the one of dear disciple of His Holiness Gaura Govinda Swami Maharaj, and since 1 year Prabhuji is the Guru in ISKCON. So this is we are fortunate. We are very fortunate to have the Prabhuji here, and we will be released Srimad Bhagavatam Katha by Prabhuji. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. พวกเราโชคดีมากนะคะวันนี้มีโปรดีท่านนี้เราได้เข้าหาสมาคมกับโปรดีท่านนี้ค่ะวันนี้โปรดีจะมาอธิบายมาคุยเกี่ยวกับสรีมดภากัตถ์ให้พวกเราฟังนะคะ जय राधा माधवा कुंज बिहारी Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. जय राधा माधवा कुंज बिहारी Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. जय गोपी जनवल्लभा गिरिवरधारी Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari. जय गोपी जनवल्लभा गिरिवरधारी Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari. यशोदानन्दन व्रज जनरञ्जना Yashodanandana Braja Janaranjana. यशोदानन्दन व्रज जनरञ्जना Yashodanandana Braja Janaranjana. यमुनती रावणचारि Ravanachari. यमुनती रावणचारि Ravanachari. जय राधा माधवा कुंज बिहारी Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari. Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari Jaya Gopi Janavallabha Giridharadhari. Yashodanandana Yashodanandana Yashodanandana
जगन्नाथ बलराम सुभद्रा देवी की श्री श्री गौरानिताई की जय जय शिला प्रभुपाद की शिला गुरुदेव की जय ऑल ग्लोरीज टू सिमर ऑल ग्लोरीज टू सिमर ऑल ग्लोरीज टू श्री गुरु श्री गौरांगा निताई गौर ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिने नमामि। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे शून्यवादी पाश्चात्य पारिष्ठात्मकं कृष्ण भक्तरूपस्वरूपकं भक्तवतारं भक्तक्यं नमामि भक्तशक्तिकम्। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये। वेदे रामायणे चैव पुराणे भारते तथा अद्वन्ते च मध्यं च हरिः गीयते। मुखं करोति वाचालं अंगुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनतारं परमानन्दमाधवम्। Paramana Himadawa Padunga Luci Makarano Paramana Himadawa Padunga Luci Makarano Semakarano Panakari Anande Bolo Hari Hari Arando Panakari Anande Bolo Hari Hari Haringo Name Nandavela Parikari Vechakadora Haringo Name Nandavela Parikari Vechakadora Vechakadoram Kapayare Manamo Rahu Nirantare Doram Kapayare Manamo Rahu Nirantare Manamo Nirantare Rahu Krishna Bali Divajao Nirantare Rahu Krishna Bali Divajao Krishna Bali Jao Jiva Mote Udara Radadavo Krishna Bali Jao Jiva Mote Udara Radadavo Mote Udara Radadavo Mote Udara Radadavo
नमो भगवते वासुदेवाय। ओम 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 नमो भगवते वासुदेवाय। So, Hare Krishna. Hare Krishna. So, this morning we will reading from Srimad Bhagavatam, chapter 2, canto 2, chapter 1, verse number 18. हरे कृष्णा। आज सुबह हम श्रीमद् भागवतम दूसरे स्कंद अध्याय 1 श्लोक संख्या 18 के पाठ करने जा रहे हैं।วันนี้เราจะมาอ่านสมบกตบทที่บทที่สองสรุปหนึ่งสรุป28นะคะ We are ready. 18กับ18 Niyachet नियच्छेद Visayebhyo विषयेभ्य San शान Manasa मनसा Buddhi बुद्धि Sarati सारथि Manaha मानः Karmabir कर्मभिः Aksipta अक्षिता Subarte सुवार्ते Darayet धारयेत् Diya धिया Niyachet Visayebhyo Kisan नियच्छेद विषयेभ्यो चित्तं Niyachet Vyayebhyo Kisan नियच्छेद विषयेभ्यो चान Manasa Buddhi Sarati मनसा बुद्धि सारथि Manasa Buddhi Sarati मनसा बुद्धि सारथि Mana Karma Bir Aksitam मन कर्मभिरक्षितं Mana Karma Biraksitam मन कर्मभिरक्षितं Subarte Darayet Diya सुवार्ते धारयेत् धिया Subarte Darayet Diya सुवार्ते धारयेत् धिया Niyachet Visayebhyo Kisan नियच्छेद विषयेभ्यो चान Manasa Buddhi Sarati मनसा बुद्धि सारथि Mana Karma Birak Aksitam मन कर्मभिरक्षितं Subate Darayet Diya सुवार्ते धारयेत् धिया नियच्छेद विषयेभ्यो चान मनसा बुद्धि सारथि मन कर्मभिरक्षितं सुवार्ते धारयेत् धिया नियच्छेद विषयेभ्यो छान नियच्छेद विषयेभ्यो चान मनसा बुद्धिसारथे मनसा बुद्धि सारथि मन कर्म विरक्षिप्तम् मन कर्मभिरक्षितं सुवार्थे धारयेत् धिया सुवार्ते धारयेत् धिया नियच्छेद विषयेभ्यो छान नियच्छेद विषयेभ्यो चान मनसा बुद्धिसारथे मनसा बुद्धि सारथि मन कर्म विरक्षिप्तम् मन कर्मभिरक्षितं सुवार्थे धारयेत् धिया सुवार्ते धारयेत् धिया। माता जी नियच्छेद नियच्छेद विषयेभ्यो चान मनसा बुद्धिसारथि मनसा बुद्धि सारथि मन कर्मभिरक्षितं मन कर्मभिरक्षितं सुवार्ते धारयेत् धिया सुवार्ते धारयेत् धिया। Niyachet Visayebhyo Kisan मनसा बुद्धि सारथि मन कर्मभिरक्षितं सुवार्ते धारयेत् धिया नियच्छेद विषयेभ्यो चान मनसा बुद्धि सारथि मन कर्म
Niacet withdraws. withdraw. Visayebhya Visayevya from sense engagements. from sense engagement. Action Action, the senses. the senses. Manasa Manasa, by dint of the mind. by gain of the mind. Buddhi Buddhi, intelligence. intelligence. Sarati Sarati, driver. driver. Mana Mana, the mind. the mind. Karma be Karmani, by the fruitive works. by the fruitive work. Aksitam Akshitam, being absorbed being in. absorbed in. Subha arte Suhate, for the sake of the Lord. for the sake of the Lord. Darayet Daraye, hold up. hold up. Diya Diya, in full consciousness. in full consciousness. Translation. Gradually, as the mind becomes progressively spiritualized, withdraw it from the sense activities, and by intelligence, the senses will be controlled. The mind, too absorbed in material activities, can be engaged in the service of the Supreme Personality of Godhead and become fixed in full transcendental consciousness. So we can repeat together the translation. Gradually, as the mind becomes progressively spiritualized, Gradually, as the mind becomes progressively spiritualized, withdraw it from sense activities, withdraw it from sense activities, and by intelligence, and by intelligence, the senses will be controlled. the senses will be controlled. The mind to absorb in the material activities The mind to absorb in material activities can be engaged in the service of the Supreme Personality of Godhead can be engaged in the service of the pursuit of Godhead and become fixed in the full transcendental consciousness. and become fixed in full transcendental consciousness. Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Translation first in Hindi. हरे कृष्णा। तो अनुवाद इस प्रकार है, धीरे धीरे जब मन उत्तर उत्तर आध्यात्मिक हो जाए तो उसे इंद्रिय कार्यों से खींच लिया जाए, विलग कर लिया जाए। इससे इंद्रियां बुद्धि द्वारा वशीभूत हो जाएगी। इससे भौतिक कार्यकलापों में लीन मन को भी श्री भगवान की सेवा में प्रवृत्त किया जा सकता है और पूर्ण दिव्य भाव में स्थिर हुआ जा सकता है। Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The first process of spiritualizing the mind by mechanical chanting of pranama, omkara, and by control of the breath of the breathing system is technically called the mystic of or yogic process of pranayama, or fully controlling the breathing here. The ultimate state of this pranayama system is to fix in trance, technically called samadhi. But experience has proven that even the samadhi states also fail to control the materially absorbed mind. For example, the great mystic Vishwamitra, even in the stage of samadhi, become a victim of the senses and habitated with manaka. History has already recorded this. The mind, although ceasing to think of the sensual activities at present, remember past sensual activities from the subconsciousness status, and thus disturb one from 100% engagement in self-realization. Therefore, Sukadeva Goswami recommended that
next step of assured policy, namely to fix one mind in the service of the Supreme Personality of Godhead. Lord Sri Krishna, the Supreme Personality of Godhead, also recommend this direct process in the Bhagavad Gita, chapter 6, verse 47. Thus, the mind being spiritually cleansed, one should at once engage himself in the transcendental loving service of the Lord by different devotional activities like hearing, chanting, etc. If performed under the proper guidance, that is the surest path of progress, even for the disturbance of mind. तात्पर्य इस प्रकार है। प्रणव ओंकार के नियंत्रित उच्चारण द्वारा तथा श्वास के नियम से मन के आध्यात्मिकरण की प्रथम प्रक्रिया विधि प्राणायाम की यौगिक विधि या श्वास को पूर्ण रूप से नियंत्रित करने की विधि कहलाती है। इस प्राणायाम पद्धति की परम अवस्था समाधि है, किंतु अनुभव से सिद्ध हो चुका है कि समाधि अवस्था भी भौतिकता में लीन मन को बस में करने में असफल रहती है। उदाहरण अर्थ महान योगी विश्वामित्र मुनि समाधि अवस्था प्राप्त करके भी इंद्रियों के शिकार हो गए और उन्होंने मन का मेनका के साथ समागम किया। इतिहास इसका साक्षी है। यद्यपि मन तत्काल तो विषय वासनाओं को सोचना बंद कर देता है, किंतु अवचेतन मन से वो विगत विषय वासनाओं का स्मरण करता ही रहता है और इस तरह मनुष्य को 100% आत्म साक्षात्कार में लगने से रोक देता है। अतएव सुखदेव गोस्वामी विश्वास नीति अपनाने के लिए कहते हैं और ये है मन को श्री भगवान की सेवा में स्थिर करना। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण भी इस प्रत्यक्ष विधि की संस्तुति श्रीमद् भगवद गीता 6 अध्याय के 47 में कहते हैं, इस तरह आध्यात्मिक रूप से मन के स्वच्छ होने पर मनुष्य को तुरंत श्रवण कीर्तन आदि भक्तिमय कार्यों द्वारा श्री भगवान की दिव्य प्रेम भक्ति में लग जाना चाहिए। यदि न्याय संगत मार्गदर्शन के न्याय संगत मार्गदर्शन के अंतर्गत ऐसा किया जाता है तो विचलित मन भी निश्चित रूप से प्रगति कर सकता है। So, in this verse, Sukadeva Goswami explained two processes how to realize the Supreme Personality of Godhead and how to control the mind. तो इस अध्याय में और इस श्लोक में श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं कि इसमें मन को नियंत्रण करने के लिए दो रास्ता है। एक तो कैसे इसको भगवत कार्य में लगाया जाता है, दूसरा कैसे इस मन को संयम किया जा सकता है। สุขเดช โกสามีกำลังอธิบายอยู่สองประการนะคะว่าทำยังไงให้เราควบคุมทำยังไงเราถึงควบคุมจิตใจของตัวเองได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไรนะคะสองอย่าง So the first process was explained here is how to by yogic process, we try to control the mind, and the mind should be under the direction of the intelligence. तो एक प्रकार से कैसे योगा प्रवृत्ति से मन को रोका जा सकता है, तो ऐसे अभ्यास से के द्वारा कैसे फिर बुद्धि सक्षम होकर मन को कंट्रोल कर पाता है। ในนี้จะบอกว่าเราปฏิบัติ
พิธีโยคะเพื่อที่จะควบคุมจิตใจนะคะแต่บางทีก็อาจจะไม่สามารถโดยสมบูรณ์แต่ก็บอกวิธีไว้ว่าเราจะควบคุมจิตใจด้วย So as we know that intelligence is the highest than the mind because intelligence is more close to the spirit, to the soul. तो जैसे कि हम जानते हैं कि जो बुद्धि है वो मन का नियंत्रण है। मन से भी सक्षम क्या है? बुद्धि है। तो बुद्धि सबसे निकट है आध्यात्मिकता का, तो इसलिए मन को आसानी से रोका जाता है। ตามความจริงแล้วจิตใจเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าปัญญาจะผู้ที่อยู่เหนือกว่าจิตใจ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราควบคุมจิตใจถ้าเรามีปัญญาที่ดีเราจะควบคุมจิตใจได้ง่ายก็คือปัญญาเนี่ยอยู่ใกล้กับปัญญาอยู่ใกล้กับทิพย์ที่สุดแล้วก็ถ้าใครจะปฏิบัติชีวิตทิพย์ต้องปัญญานี่แหละตัวช่วยที่ดีที่สุดใกล้ที่สุด Yeah, but in general, yeah, mainly the intelligence is under the control of mind because mind is very close direction or in relation with the senses, and the senses is very attached to the object of the senses. लेकिन अभी देखा जाए तो बुद्धि क्या है कि अभी कमजोर अवस्था में है, तो इसलिए बुद्धि इंद्रिय और मन के अधीन होने के कारण वो क्या है ठीक से प्रभावित नहीं हो पा रहे हैं। ตามความจริงแล้วโดยทั่วไปแล้วปัญญาของเราไม่ค่อยแข็งแรงมากเพราะว่าเราไม่ค่อยมีปัญญามากเพราะฉะนั้นปัญญาจะโดนควบคุมไปด้วยจิตใจเป็นเพราะว่าจิตใจอยู่ใกล้กับประสาทสัมผัสมากเพราะว่าส่วนใหญ่จิตใจจะทำตามประสาทสัมผัสของตัวเองแล้วไม่ค่อยใช้ปัญญาเมื่อไหร่ที่ปัญญาควบคุมจิตใจเมื่อนั้นเราจะ So by the process of pranayama, the breathing process, yeah, that means this process try to control the mind and use the intelligence to always thinking of the Supreme Lord. तो इसको पहले मन को शांत करने के लिए प्राणायाम है, वो विधि है। प्राणायाम द्वारा मन जब शांत होता है तो बुद्धि का भी क्या होता है? विकास होता है। तो उस प्रकार से बुद्धि के द्वारा मन को क्या किया जाता है? नियंत्रण किया जाता है। วิธีปฏิบัติโยคะปราณายามะเนี่ยเขาจะทำให้จิตใจของเราจะควบคุมจิตใจของเราได้เมื่อจิตใจสงบลงปัญญาจะมีอำนาจมากขึ้นตอนที่ปัญญามีอำนาจมากขึ้นเขาจะสามารถควบคุมจิตใจได้ So Srila Prabhupada explained this process is like a mechanic process. Mean by controlling the mind and the mind become steady and when the mind was steady in the thinking of the Supreme Lord, this we call samadhi. Yeah, even in the samadhi stage, still the dangers is there. तो यद्यपि हम देखते हैं कि जो ये मन को संयम करने के लिए प्रयास करना, ये एक प्रकार से मैकेनिकल मतलब यंत्रवत ऐसा किया जा सकता है, लेकिन ये वास्तव में अपने काबू में नहीं आता है। तो इसलिए अल्टीमेटली ये क्या है? डेंजर है। केवल मन को रोके रखने के लिए प्रयास करना। जैसेถ้าหากว่าเราจะควบคุมจิตใจโดยโยคะใช่ไหมคะโดยปรายามะมันตามความจริงแล้วมันควบคุมยากค่ะแต่พระพุทธเจ้าอธิบายว่าถ้าเราระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอจิตใจมันจะถูกควบคุมไปด้วยปริยาย So in Prabhupada purport was explained that even Vishwamitra Muni already attained the stage of samadhi, but still he was fall down because of the allurement of Menaka. तो जैसे प्रभुपाद जी पurport में बताया है कि हम देखते हैं कि विश्वामित्र जो मेनका के संपर्क में आने के बाद यद्यपि वो समाधि की अवस्था में थे, फिर भी बाद में जाकर मेनका के संपर्क में होकर वो क्या हो गए? उस पद से च्युत हो गए।
อย่างเช่นในนี้เชฟโรบอทได้อธิบายไว้ว่าวิชวมิตรฤาษีวิชวมิตรมุนีเนี่ยเขาพัฒนามาถึงระดับสมาธิแล้วปรานายามะมาถึงสมาธินี่เป็นขั้นสูงนะแล้วเขามาถึงเมนากานางสวรรค์นางอักษรเมนุกาปุ๊บเขาก็ตกต่ำลงทันทีเพราะว่ามันยากที่จะควบคุมด้วยกันสมาธิ So because this process of mechanical process is so difficult, so therefore Srila Sukadeva Goswami later suggesting the second process, which is to engagement in the service of the Supreme Personality of Godhead in order to control the mind. तो श्रील सुखदेव गोस्वामी बताते हैं केवल इस यंत्रबद्ध मन को संयम करके रखना ये बहुत ही क्या है बहुत ही आसान नहीं है, बहुत ही कठिन है। तो इसीलिए दूसरा प्रोसेस बताते हैं कि मन को अगर हम भगवान के सेवा में नियुक्त करेंगे तो इस प्रकार से मन काबू में आ सकता है। ก็เลยสุเดชโกสวามีก็เลยอธิบายว่าการควบคุมจิตใจอยู่ในสมาธิตลอดเวลามันยากแล้วก็เมื่อไหร่ที่สมาธิหลุดเราก็จะตกต่ำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตคือตั้งจิตมั่นอยู่ที่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ก็คือรับใช้การอุทิศตนเสียสละต่อพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นจิตใจมันจะถูกควบคุมด้วยเปอร์เซ็นต์ So because this process of controlling mind is very difficult because mind and senses is always thinking of the object of the senses. So therefore it's very difficult to control the mind and to make it fix in the samadhi. Yeah. तो इस मन को स्वाभाविक से इसको रोक पाना बहुत कठिन है क्योंकि जो मन है सब समय विषय के तरफ आकर्षित होता रहता है। तो इसलिए इसको हम योग अभ्यास के द्वारा वो समाधि में जो समाधि के स्तर पे जाएगा तभी भी बहुत क्या है बहुत ही दुष्कर है कठिन है เป็นเพราะว่าประสาทสัมผัสกับจิตใจเนี่ยเขาจะคิดจะสนองประสาทสัมผัสอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะมานั่งนิ่งเงียบเพื่อที่จะพัฒนาสมาธิมันยากเพราะว่ามันยากค่ะก็เลยเขาก็บอกไว้อีกฐานที่ประเสริฐกว่าก็คือเราจะถูกควบคุมประสาทเราจะควบคุมประสาทสัมผัสไปด้วยแล้วก็จิตใจไปด้วยในแนวทางเดียวกันในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So therefore, because the mind is too absorbed in the material activities, yeah, can be engaged. So therefore, our mind should be engaged in the service of the Supreme Personality of Godhead. So therefore, by fixing the mind, yeah, engaging the mind in the service of the Supreme Lord, so mind become fixed in transcendental, yeah, consciousness. तो मन का कार्यकलाप है वो भौतिक चीजों में स्वाभाविक से वो लगता है। तो इसलिए मन को हम अगर भगवान के सेवा में लगाएंगे भगवान के क्रियाकलाप में लगाएंगे तो फिर धीरे धीरे जाकर क्या होगा आध्यात्मिक स्तर में आध्यात्मिक होकर वो फिक्स हो जाएगा फिर सेवा में โดยทั่วไปแล้วพวกเราจะชอบจิตใจกับเราซึมซับอยู่กับการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุมากเกินไปเพราะฉะนั้นมันยากที่จะเปลี่ยนมันใช่ไหมคะเราก็เลยพยายามให้เขามาอยู่ในระดับทิพย์มาอยู่ในอุทิศตนเสียสละรับใช้เขาก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็จิตใจจะคล้ายๆเหมือนอยู่ในระดับหลุดพ้นเขาจะมาเป็นทิพย์เราควบคุมได้เลยพยายาม So here Srila Prabhupada quote also, yeah, following in the policy of the Srila Sukadeva Goswami, the Supreme Personality of Godhead also suggesting us how to engage our mind in the service of the Supreme Lord. तो इसी तरह यहाँ पर जैसे श्रील सुखदेव गोस्वामी बता रहे हैं कि भगवान भी बोलते हैं कि इस मन को किस प्रकार से हम भगवान के सेवा में नियुक्त कर सकते हैं พระองค์เจ้าคริชนาเองก็พระองค์ทรงตรัสด้วยตัวพระองค์เองว่าเราจะเอาจิตใจเอามาไว้ถวายไว้ที่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ยังไงและให้เราจิตใจมายึดมั่นอยู่ที่ตัวพระองค์
So Bhagavan Sri Krishna suggesting the direct service, the direct process, yeah, of the engaging in the mind in the devotional service of the Supreme Lord, as mentioned in the Bhagavad Gita, 6th chapter, verse 47. तो भगवान भी स्वयं बोल रहे हैं कि ये सजेशन दे रहे हैं कि किस प्रकार से इस मन को सीधा, ये भगवान सीधा उपदेश दे रहे हैं। अभी ये योगा विधि से नहीं, सीधा उपदेश दे रहे हैं कि कैसे मन को भगवान के सेवा में और भगवान के तरफ में लगाया जा सकता है। तो वो भगवत गीता के 6 अध्याय के 47 श्लोक में बताए हैं। ในพระพุทธกีตาคริชนาตรัสโดยตรงว่าไม่มีทางอ้อมนะคะคริชนาตรัสโดยตรงว่าทำยังไงให้เราตั้งจิตมั่นอยู่ที่ตัวพระองค์ได้พระองค์ตรัสไว้ในพระพุทธกีตาบทที่6สโลกที่47ว่าทำยังไง So the conclusion of Srila Prabhupada purport in this chapter, yeah, in this verse, we can read, yeah. Thus, the mind being spiritually cleansed, yeah, one should at once engage himself in transcendental loving service of the Lord by different devotional activities of hearing, chanting, etc. If performer under the proper guidance, that is the surest path of progress even for disturbed mind. तो इस अध्याय और इस श्लोक का सार ये है कि जैसे इस तरह आध्यात्मिक रूप से मन के स्वच्छ होने पर मनुष्य को तुरंत श्रवण कीर्तन आदि भक्तिमय कार्यों द्वारा श्री भगवान की दिव्य प्रेम भक्ति में लग जाना चाहिए। यदि न्याय संग मार्गदर्शन के अंतर्गत ऐसा किया जाता है तो विचलित मन भी निश्चित रूप से प्रगति कर सकता है। ดังที่คริชนาตรัสในพระพุทธเจ้าว่าเมื่อไรจิตใจบริสุทธิ์ขึ้นใช่ไหมคะเมื่อนั้นเราจะสามารถสดับฟังเกี่ยวกับพระองค์สดับฟังและลึกถึงเรื่องราวของพระองค์แล้วก็สวดภาวนาพระนามของพระองค์ได้นะพิธีกรรมเหล่านี้พิธีเหล่านี้ทำให้เราตั้งจิตมั่นอยู่ที่ตัวพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ So by the process, by engaging our mind, senses, and our activities in the devotional service, this process will because this process is so powerful, can cleanse the mind, and also we can engage ourselves in devotional service, pure devotional service. तो इस प्रकार से ये जो पद्धति है, ये भक्ति मार्ग की जो पद्धति है इतना शक्तिशाली है कि हम अगर इस मन को भगवान के सेवा में नियुक्त करेंगे तो निश्चित रूप से बाद में जाकर क्या होगा, ये अति पावरफुल होगा। हाँ, ये स्थिर अवस्था में रहेगा, स्थित होकर रहेगा। ก็คือพิธีนี้วิธีที่ระลึกถึงเราซึมซับอยู่กับพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์โดยการวิธีการอุทิศตนเสียสละรับใช้อันนี้เป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆนะคะเพราะว่าเราจะเข้าหาเราจะตั้งจิตมั่นอยู่ที่ตัวพระองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงไม่ใช่ทางอ้อมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพิธีที่ประเสริฐที่สุดแล้วก็ง่ายกว่าพิธีอื่นที่เป็นทางอ้อม So there are many examples even in Chaitanya Charitamrita or Srimad Bhagavatam, how by engaging our mind, our senses, our body in devotional service, they become very staunch. They cannot disturb by any kind of material or any allurement of material objects. तो जैसे हम देखते हैं कि इतिहास में श्रीमद् भागवतम और चैतन्य चरितामृत में ऐसा बहुत सारा वर्णन है कि कैसे मन, बुद्धि और शरीर को, इंद्रियों को भगवान के सेवा में लगाने से बाद में जाकर अति शक्तिशाली हुए हैं और फिर पुनः उस इंद्रिय भोग की तरफ नहीं लगे हुए भक्ति में एकदम स्ट्रांग शक्तिशाली बने हैं। แล้วมีตัวอย่างต่างๆในชิมภาวตามหรือว่าเจตนาเจตสัมมิตาพระคัมภีร์ที่เชื่อถือได้นะคะว่าไม่ได้เปิดเผยเชื่อถือได้ก็มีตัวอย่างอยู่มากมายค่ะว่าวิธีการปฏิบัติที่ต้องเสียสละรับใช้ก็
องค์พระกวานทรงพลังมากแค่ไหนแล้วพวกที่ปฏิบัติเนี่ยเขาจะสามารถควบคุมจิตใจและประสาทสัมผัสทั้งหมดแล้วมาเอาไว้ที่การอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อบุพเพภาพสูงสุดของพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่คิดเขาจะไม่มีความอยากที่จะสนองประสาทสัมผัสสนองทางวัตถุเลยครับ So the first example we can take here is Parikit Maharaj. Just by continuously hearing Srimad Bhagavatam for 7 days without any stop like that, he absorbed his mind in the transcendental wisdom, absorbed his mind to the Supreme Personality of Godhead, then very easily go back to Godhead. उनमें से एक उदाहरण तो हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से परीक्षित महाराज ने श्रीमद् भागवतम निरंतर सुनते हुए अपने मन को केंद्रित किए हैं श्रीमद् भागवतम में और भगवान में มีตัวอย่างหนึ่งคือมหาราชปริชิตนะคะมหาราชปริชิตรู้ว่าตัวพระองค์เองจะตายแล้วทีนั้นพระองค์ทรงฟังสริมภาวตัมแล้วก็ตั้งจิตมั่นอยู่ที่สริมภาวตัมแล้วก็ข้ามพ้นความตายไปอย่างง่ายดาย This as example, the hearing process is very powerful. If we hear always Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, or Chaitanya Charitamrita, any topic of Bhagavan Krishna or Chaitanya Mahaprabhu like that, from the right sources, then this hearing process will cleansing our mind, our heart, and also will make our mind fix in the Supreme Lord. तो हम देखते हैं कि इस प्रकार से श्रवण विधि बहुत ही शक्तिशाली है। जब हम ऐसे ही भगवान के लीला गुण रूप नाम इत्यादि का हम श्रवण करते हैं तो श्रवण करते करते किसी भी व्यक्ति का हृदय क्या होता है, चित्त शुद्ध होता है। तो उससे क्या होगा, मन और बुद्धि इंद्रिय ही सब शुद्धि होता है। ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้นะคะการสดับฟังเป็นทรงพลังที่สุดค่ะเวลาเราตั้งจิตมั่นฟังเกี่ยวกับสริมภาวตัม Bhagavad Gita หรือเจตนาเจริญสัมฤทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้จะทำให้เราอันนี้เป็นพิธีที่ทรงพลังที่สุดเพราะว่ามันจะมี9วิธีทางการปฏิบัติอุทิศตนเสียสละรับใช้นะคะแต่วิธีแรกแล้วก็วิธีที่ทรงพลังที่สุดคือการสดับฟังคนที่สดับฟังอย่างตั้งใจเขาสามารถควบคุมประสาทสัมผัสทั้งหมดจิตทำให้จิตใจหลุดพ้นจากวัตถุได้ The second example is the Sukadeva Goswami itself. Just by speaking Srimad Bhagavatam continuously to Parikit Maharaj, he also get attain the perfection stage of devotional service. तो उसी प्रकार दूसरे उदाहरण देख सकते हैं कि स्वयं श्रील सुखदेव गोस्वामी श्रीमद् भागवतम का वर्णन करते हुए करते करते वो भी परम गति के स्तर तक वो पहुंच गए हैं แล้วตัวอย่างหนึ่งก็คือมหาสุขเดชโกสวามีนะสุขเดชโกสวามีทรงเป็นผู้ที่ตรัสสริมภาวตัมให้กับปริชิตมหาราชฟังพระองค์สุขเดชโกสวามีก็เช่นเดียวกันค่ะพระองค์ตรัสบอกว่าสริมภาวตัมแล้วก็สริมภาวตัมแล้วก็พระองค์ทรงซึมซับในระดับที่สมบูรณ์ด้วยการตรัสสริมภาวตัมให้เขาฟังก็คือพระองค์ทรงบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของจิตวิญญาณค่ะ The next example is Srila Haridas Thakur. He already promised to chant 3 lakhs holy name every day. तो हम और भी देखते हैं उदाहरण की जैसे श्रीला हरिदास ठाकुर ने ये निष्ठा पूर्वक ये उन्होंने शपथ लिए थे कि वो रोजाना 3 लाख नाम का जप करते थे แล้วก็มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือฮาริดัสทากูรอีกไม่นานมานี้เองนะคะเพราะฮาริดัสทากูรท่านเป็นอาจารย์และท่านปฏิญาณว่าท่านจะสวดวันละ 300,000 ใช่ไหมครับ3 लाख नाम 300,000 พระนามต่อทุกวันพระองค์ก็บรรลุถึงจุดหมายสูงสุด This is very nice example. Haridas Thakur come to the benevolent village or the forest. He make the cottage there and already in the small cottage and make a tulasi garden like that. And
he just sitting there every day chanting holy name. तो जैसे हम देखते थे श्री हरिदास ठाकुर वो एक गांव में वहाँ पर आए थे, तो उसमें एक कुटिया बनाकर उस कुटिया के अंदर में वो बैठकर 3 लाख नाम का जपा करते थे। हरिदास ठाकुरท่านสร้างกุฏินอกเมืองนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านสร้างกุฏิตรงนั้นแล้วก็สวดพระนามของพระผู้เป็นเจ้าวันละ 300,000 พระนามทุกๆวัน So I will make it short because time. Yeah. So then the local leader Ramachandra Khan became very envious to Haridas Thakur, and he bribed one very beautiful prostitute to come to allure Haridas Thakur to make it fall down like that. So and I just finished the story. Then so for 3 days she tried to disturb Haridas Thakur, but Haridas Thakur he not disturb. He just said, just sit and hear, because when my chanting is finished, then I will fulfill your desires. Because this young prostitute want to enjoy with Haridas Thakur, because Haridas Thakur also very young or very handsome. He want to enjoy like that. But after 3 nights continuously hearing the pure name chanting of Haridas Thakur every day, so her heart become purified, and the last she just surrendered to Haridas Thakur, and then Haridas Thakur accept her as disciple and sent to the village to distribute whatever she collecting from the as the professional as a prostitute, and then they just left one cloth or one sari like that, and ship head and coming again to Haridas Thakur surrender, and then Haridas Thakur said, yes, stay here, and then I think she give name Chintamani, and Haridas Thakur left that place, and Chintamani continued to stay there and to take care of the Tulasi like that, and she become very great Vaishnavi. Every day people come and take darshan to her. तो जैसा कि वो स्थानीय मुखिया था रामचंद्र कांत, उसने हरिदास ठाकुर से ईर्ष्या करते थे, तो ईर्ष्या करने के कारण वो एक वैश्या को हरिदास ठाकुर के समक्ष भेजा, उनको पतन कराने के लिए। तो जैसे ही वैश्या हरिदास ठाकुर के कुटिया में गई, तो हरिदास ठाकुर तो रोजाना 3 लाख नाम जपते थे, तो उन्होंने उनको बोला कि मैं अभी नाम जप में हूँ, तो इसलिए आप थोड़ा रोकिए, जैसे ही मेरा नाम जप शेष हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो फिर मैं आपकी इच्छा को पूर्ति करूंगा। तो ऐसे करते करते वो वैश्या लगातार 3 दिन आ गई। तो 3 दिन आने के बाद में आते आते 1 दिन 2 दिन 3 दिन में वो हरिदास ठाकुर के नाम जप के प्रभाव से वो क्या हो गए, चेंज हो गए, उनका हृदय शुद्ध हो गया। तो शुद्ध हो गया तो फिर वो शरण पड़ी हरिदास ठाकुर के, और श्री हरिदास ठाकुर ने उनको फिर नाम दीक्षा दे दिए। उनका नाम बाद में क्या रह गया, चिंतामणि। तो उसके बाद में फिर हरिदास ठाकुर ने उनको उपदेश दिए कि आप जितना भी पहले जो भी कार्य करके आप पैसे कमाइए, उस सबको क्या कर दो, बांट दो, सबको दान में दे दो, और बस अपने लिए कुछ वस्त्र रखो, 1 सेट 2 सेट। और उसके बाद में उन्होंने क्या किया, तुलसी उसी कुटिया में तुलसी का देखरेख करते हुए, तुलसी का सेवा करते हुए, और उन्होंने ऐसा सेवा किया। और उसके बाद में श्री हरिदास ठाकुर वहां से उस स्थान को छोड़कर चले गए। तो इस पहले ये जो वैश्या थी, अभी ये वैष्णवी हो गई है दीक्षा के द्वारा, श्री हरिदास ठाकुर द्वारा। तो सभी लोग इसको देखने के लिए आते थे, आश्चर्यजनक होकर, क्योंकि उन्होंने अपने पूरे जीवन को शुद्ध बनाए थे चिंतामणि ने। โอเคทีนี้ตอนหริดัส ठाकुर สร้างกุฏิแล้วก็สวดพระนามอย่างแน่วแน่ใช่ไหมทีนี้มีคนหนึ่งมุสลิมคนหนึ่งที่ชื่อรามัชชันดร คานเนี่ยเขาจะอิจฉาหริดัส ठाकुर มาก
เขาก็เลยวางแผนจะส่งคณิกาที่ชื่อดังที่สุดในละแวกนั้นไปทำลายสมาธิการสวดมนต์ของคณิกาแล้วก็ส่งไปที่กุฏิแล้วก็นางคณิกาก็มาที่กุฏิใช่ไหมคะทีนี้ฮาริดาสาบุก็บอกว่าตอนนี้ข้าไม่ว่างที่จะทำตามที่ท่านต้องการตอนนี้ข้าขอสวดมนต์ก่อนหลังจากกิจการของข้าเสร็จเดี๋ยวข้าจะรับฟังท่านอะไรทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็มาเพื่อที่จะทำให้ฮาริดาสาบุตกต่ำลงเพราะฮาริดาสาบุเป็นหนุ่มที่สง่ามากแล้วก็ในละแวกนั้นนางคณิกาคนนี้ก็ชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะความงามของนางก็อันนี้มาก็เลยราชนรมั่นใจมากว่าฮาริดาสาบุจะตกต่ำด้วยผู้หญิงคนนี้คิดอย่างนี้แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็มาหาฮาริดาสาบุมาหลังจากที่ครบ3 วันที่เขาได้ยินไปทุกการสวดภาวนาของฮาริดาสาบุอย่างแน่วแน่และมั่นคงและทรงพลังมากทำให้จิตใจเขาเปลี่ยนแล้วก้มลงกราบต่อหน้าฮาริดาสาบุแล้วบอกว่าข้าพเจ้าขอถวายตัวเองเป็นศิษย์ของท่านแต่ได้โปรดอุปสมบทให้ข้าด้วยเถิดแล้วทีนี้แล้วฮาริดาสาบุบอกว่าได้ข้าจะทำให้อุปสมบทให้เจ้าแน่นอนแต่ว่าเจ้าต้องเงินที่เจ้าสะสมไว้มากมายทรัพย์สมบัติที่เจ้าสะสมไว้ด้วยทำกิจกรรมบาปเนี่ยเธอต้องไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหรือว่าพวกพราหมณ์หรือชาวบ้านให้หมดแล้วก็มาหาข้าพูดอย่างนี้ทีนี้นางคนนี้ก็ไปเขาก็ไปแล้วเขาก็จัดการทุกอย่างตามที่ฮาริดาสาบุบอกแล้วก็แจกจ่ายเงินให้หมดแล้วก็เอาสารีตัวเดียวใส่สารีตัวเดียวมาแล้วก็ไม่ตกแต่งไม่ตกแต่งใบหน้าให้สวยงามเขาโกนหัวทิ้งแล้วก็มาก้มลงกราบแล้วมาขออุปสมบทบอกฮาริดาสาบุอุปสมบทให้ชื่อจินตามณีแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มาหานางก็ตั้งต้นตุลสีอันหนึ่งแล้วก็สวดมนต์สวดพระนามอย่างที่พระอาจารย์ของท่านพระอาจารย์ของนางทำนะคะแล้วหลังจากนั้นก็นางกลายเป็นไวชนวีผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนไปหาแล้วก็ไปฟังธรรมจากท่านแล้วเผยแพร่พระเสาวกมากมายนะเป็นพระบารมีของพระนามไม่ใช่แค่ตัวพระองค์ที่สวดหรินามตัวพระองค์ที่สวดหลุดพ้นทำให้คนบาปก็หลุดพ้นได้ด้วย So this process of Krishna consciousness is so powerful and sublime. So therefore we have to fix our mind, our activities in chanting holy name, in hearing class Bhagavatam or doing activities in devotional service. That's sure Prabhupada will make sure that our mind will be controlled and will be delivered from this material world at the end. तो ये कृष्ण भावनामृत पद्धति जो है ये बहुत ही शक्तिशाली है और इसी प्रकार से जब हम इस भक्तिमय सेवा में अपने मन को लगाएंगे तो हम निश्चित रूप से फिर इस मन को संयमित करके भगवान की सेवा में लगा के भगवान की कथा का श्रवण करना, नाम जप करना, इस प्रोसेस से हम क्या होगा फिर लास्ट में हम भगवत धाम की ओर चले जाएंगे วิธีการปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกทรงพลังมากๆนะคะอันนี้กิจกรรมอันนี้สามารถควบคุมจิตใจแล้วก็ให้เราอยู่ในระดับทิพย์ได้โดยง่ายดายแล้วให้พวกเราทุกคนตั้งใจสวดภาวนาตั้งใจสวดมนต์แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะแล้วก็พัฒนากฤษณจิตสำนึกไปเรื่อยๆเวลาเราตั้งใจสวดมนต์แล้วก็สดับฟังมหามนต์เนี่ยเราจะสามารถยกระดับจิตใจของตัวเองแล้วก็ปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกอย่างสมบูรณ์แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้รับกฤษณเปรมาลึกได้กลับบ้านเดิมกลับไปหาพระเจ้าอย่างง่ายดายนะคะให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติ तो किसी का कुछ प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं
ใครมีคำถามอะไรนะคะถามได้นะคะถามได้ No question. No question. Yeah. Okay. So we end our class here because there is one mother. Yeah. Mother of the devotee was living, passed away. Her name is Uilanda Uncacirang